Souvenir, souvenir, c'est par vous que j'existe, ma vie tout entière en votre vague émoi. Dans la nuit du passé, votre écho tendre ou triste sauve seul du néant cet être qui fut moi. Sans vous, qu'en serait-il de mes courtes années, s'effaçant tour à tour dans le temps éternel, et des illusions si promptement fanées, dont l'éclat met une âme en mon corps tout charnel. Car il n'est rien de vrai dans toutes les chimères qui, de leur vol léger, flottent sur mon chemin. Elles sont les reflets, brillants mais éphémères, de l'univers au fond d'un organisme humain. Mes sens, miroirs subtils de ces formes sans nombre, eux-mêmes, je le sais, n'ont point de fixité, mais changent leur tableau, rayonnant au plein d'ombre, comme un fleuve mouvant par sa course emportée. Dans mon cœur frémissant, dans ma chair douloureuse, c'est qui le mieux échappe à l'incessante mort, à l'évolution puissante et ténébreuse, qui partout en secret active son effort. C'est ce qui n'est pas moi, l'ineffaçable trace qu'a gravé en mon sein la foule des aïeux. Ma joie et mes douleurs sont celles de ma race, et le feu de son âme éclate dans mes yeux. Que devient donc ma vie en si profond mystère? Vous retrouvez ce moi qui périt chaque jour? Oh, souvenir, c'est vous, aux heures solitaires, qui du frêle fantôme esquissez le contour. C'est vous qui me rendez quelquefois moi-même, ombre qui reflétait l'ombre éteinte à jamais. Car vous ressuscitez en un songe suprême tout ce qui m'a fait vivre et tout ce que j'aimais. Né avec chaque larme, avec chaque pensée, partout j'ai souffert, partout j'ai vaincu. Vous maintenez pour moi l'existence effacée. Par vous seul, je peux dire aujourd'hui, j'ai vécu. Venez donc, souvenir à l'aile étincelante, spectre des jours heureux, des paisibles soirs. Venez pour enivrer mon âme chancelante des bonheurs disparus et des anciens espoirs. Vous que le temps revêt d'un invincible charme, ô mes meilleurs amis, ô mon plus sûr trésor, vous paraissez plus beau à travers une larme. Aussi d'un œil mouillé je poursuis votre essor, au hasard de mes vers, parmi les rythmes d'or. L'éternel désir, qui donc inventera des syllabes nouvelles, troublantes pour le cœur comme un parfum pervers, avec le charme atroce et les douceurs cruelles de nos longs souvenirs en ce vieil univers, qui donc découvrira des mots subtils et rares, dont nos fibres tout bas vibrent se briser, puisque le sourd écho de nos langues barbares
ne dit point l'infini du songe et du baiser. L'excès de notre ivresse et de notre souffrance semble animer la voix des forêts et des flots. Mais nous, pour égaler leur sauvage éloquence, nous n'avons que l'accent éperdu des sanglots. Oh, je voudrais trouver des paroles légères, dont le son vague et doux, suave et déchirant, dise au cœur ce que dit sous les longues fougères la brise qui, le soir, les frôle en murmurant. Et je voudrais rimer des vers dont la magie ferait défaillir l'âme avec l'aigu frisson qu'éveille, fredonner vers la fin d'une orgie, l'air tant aimé jadis d'une ancienne chanson. Et je voudrais encore, je voudrais connaître le langage disant les infinis regrets et l'éternel désir de ce qui pourrait être, du bonheur inconnu qui ne viendra jamais. Dans la forêt, tout tremble à la fois. Les bois ont la voix de l'onde. Dans son lit amer, ainsi geint la mer, profonde. J'écoute le vent, dans le pain mouvant, s'engouffre, tel se plaint le flot. C'est bien le sanglot du gouffre. L'âpre souffle mort, le être et le tort s'en peignent, puis s'en va, hurlant, rendre tout tremblant, le chêne. Dans ces hauts abris, on dirait les cris, très aigres, des mâts de vaisseaux qui sont sur les eaux, si maigres. Les sombres étaillis sont tous assaillis. Oh, lutte, par des vents d'Isère et jouant des airs de flûte. Doux, tendre, puissant, les bruits incessants en foule se mêlent sans choc. Ainsi pleure au roc la houle. Ô grand univers, tes échos d'hiver, pour l'âme, ont la même voix. Les gouffres, les bois, la lame. Que nous disent-ils dans leur cœur subtil? Qu'importe, ce n'est qu'un vain bruit, et le vent qui fuit l'emporte. Un bal de l'opéra. Janvier, âpre et brutal, a desséché la rue. Sur notre orgie en feu lançant son souffle amer. Il est nuit. L'opéra, vers qui chacun se rue, ressemble au rat heurté par les flots de la mer. Des carrosses bruyants déversent le couille. Frac noir, paillettes d'or, maillots couleur de chair. La danse de Carpeaux se déroule, éperdu, sentant les murs frémir d'un rythme ardent et cher.
Et la limpide lune, aux doux rayons bleuâtres, met une lueur pure au front de ce théâtre, où s'essouffle, en hurlant, le plaisir effréné. Tandis que, dans la houle humaine qui ruisselle, un garde de Paris, par le froid étonné, se tient, raide et muet, et grave, sur sa selle. Le comte de Lille. Vos vers si beaux, qui sous notre paupière font, dans les soirs pensifs, monter des pleurs sacrés, sont fiers, purs et puissants comme ces dieux de pierre, que d'un suprême orgueil la Grèce avait paré. Incompris de la foule, à des lèvres vulgaires, ils n'ont point appelé de faciles sanglots. Les douleurs dont votre âme a pu saigner naguère n'obscurcissent jamais leur sublime tableau. L'égoïsme d'un cœur qu'un âpre amour déchire, il chercherait en vain des baumes fraternels, car il ne daigne pas regretter ni maudire vos vers d'errants chantant sous les cieux éternels. Sur la fuite des jours et le néant des choses, ils construisent en paix leurs songes de beauté, et l'esprit ignorant les invisibles causes ne connaîtra jamais le prix qu'ils ont coûté. Mais l'âme, quand chanta leur ivresse profonde, voit, sous la majesté des impassibles vers, palpiter l'idéal invincible du monde et ruisseler les pleurs de ce vieil univers. Tête à tête romantique. Nous avons, tous les deux, dit plus d'une folie. Ce soir, dans les sentiers étroits pour nos chevaux, nous étions égarés loin du bruyant rallye, et vous me racontiez votre mélancolie, de l'accent pénétré que prennent les dévots. Et je me défendais, par ma gaieté railleuse, de comprendre trop bien vos douces raisons. Vous m'aviez fait quitter notre bande joyeuse par un galop sournois dans la forêt ombreuse, et le soleil quittait les hautes frondaisons. Le long du chemin creux, tout rouge de bruyère, nous allions maintenant, rapprochés, pas à pas. Sous les massifs profonds défaillait la lumière, et le recueillement de la nature entière nous fit, sans y songer, soudain parler tout bas. Et moi, je me plaisais à ce brin d'aventure. C'était gracieux, fin, joli, presque touchant. J'ai ri, car j'aime à rire, et c'est bien ma nature. Mais ne me croyez pas trop folle créature. Non, je m'attendrissais, tout en vous le cachant. Mais quoi, de vos chagrins, je connais trop la cause. Moi, j'ai souffert aussi, tout en riant toujours. Hélas, rien n'en guérit, ni les vers, ni la prose, ni le jeu,
ni l'oubli, ni rien, ni quelque chose, ni les longs cheveux d'or, ni les yeux de velours. Qu'importe, souffrez donc, puisqu'un instant de joie n'est jamais, dites-vous, chèrement acheté, et que, parmi ces mots dont nous sommes la proie, éclate par éclair le bonheur qui les noie, le bonheur d'un moment qui vaut l'éternité. Vous aurais-je donné cette heure bienfaisante? Peut-être, mais c'eût été plutôt l'illusion. L'illusion, voilà la grande complaisante. Hier, quand nous causions, elle était là, présente, dans les reflets porprés du ciel en fusion. Que faut-il donc de plus pour que l'âme se grise? Un bon cheval? Un soir embaumé, vaporeux? Un charmant tête-à-tête obtenu par surprise? Un horizon lointain qui pâlit et s'irise? Et la rouge bruyère au bord d'un chemin creux? Paysage de mai. Mai sourit, de rayons prodigues, sur les champs de jeunes blés verts, sur les prés où l'œil se fatigue, ébloui par leur ton d'hiver. Dans la touffe de trèfle rose, éclate un bouton d'or en feu. La marguerite, large éclose, est auprès du liseron bleu. De tous côtés, la terre blonde se montre nette et de niveau, attendant pour être féconde que le don d'un germe nouveau. Au flanc des collines, barrières, élevées à notre horizon, se creuse la blanche carrière où va naître quelques maisons. Le sentier poudreux se dessine, courbé par un bouquet de bois. On sent un parfum d'aubépine, on entend bruire des voix. Mais la campagne est solitaire. Ce chaud paysage d'été est plein du rêve et du mystère de quelques mondes inhabités. Dans sa demeure close et fraîche, le paysan, ni membre là, fuit un instant la laine sèche qui flétrit les derniers lilas. Mais parmi l'herbe déliée, où commence le sillon noir, une charrue est oubliée. Voici la vie et le devoir. Paysage d'octobre. Octobre est fini. Dans l'allée, la couronne de la forêt, jaunie et flétrie, est foulée sous le pied du passant distrait. À cette parure enlaidie, dépouille des beaux jours défunts, par moments la brise tiédie vient dérober d'âcres parfums. Dans la plaine, où flotte et se pose, et touchant tes derniers rayons, le laboureur grave dispose la charrue au bout du sillon. Sur un peuplier, malgré l'heure, des feuilles frémissent encore. Le soleil pâle les effleure, et l'on dirait un arbre d'or. Les vignes courent, avalanches, du haut des coteaux jusqu'en bas.
et dressent dans les brumes blanches leurs milliers de noirs échalas. Au loin passe une silhouette, au mouvement discret et lent. C'est un chasseur, dont le chien guette, le lièvre en son gîte tremblant. Les prés, que l'humidité ronge et colore d'un brun sanguin, portent en ligne qui s'allonge les meules hautes du regain. Mais, comme une âme désolée, là-bas fuit dans le ciel profond la silencieuse volée des hirondelles qui s'en vont. Deux voix, si quelquefois à ma fenêtre, je reste un moment à songer, quand le jour vient de disparaître, et qu'au fond du ciel on voit naître la blanche étoile du berger. À cette heure calme et bénie, c'est que j'aime entendre dans l'air monter la rumeur infinie de Paris, confuse harmonie, semblable à celle de la mer. Ce bruit, fondu par la distance, de tant de voix, de tant de pas, est-ce un chant, une plainte immense? Je ne sais. J'écoute et je pense aux flots bleus qui brisent là-bas. Si quelquefois sur la falaise, en été, je reste à rêver, lorsque le vent du soir s'apaise, et n'est plus qu'un souffle qui baisse nos cheveux sans les soulever. C'est qu'à mes pieds l'océan gronde, éternellement agité, et qu'au murmure de son onde, je songe à la clameur profonde, montant d'une grande cité. Océan, que nous veux-tu dire? Sont cela des hymnes, des cris, l'âme du monde qui soupire? Je ne sais. J'écoute, j'admire, et je me souviens de Paris. Ô vaste mer, ô ville immense, mes deux muses, mes deux amours, ne gardez jamais le silence. Je me tais en votre présence, mais vous, pour moi, parlez toujours. Souffle d'orage, la falaise est droite et superbe, et le vent de la haute mer, comme un faucheur abat sa gerbe, et courbe l'herbe d'un souffle amer. Moi, contre qui le roc se dresse, et qui va toujours en avant, j'aime, quand parfois il me presse, l'âpre caresse de ce grand vent. Il me repousse, et je m'obstine. Malgré son effort hérité, je gravis l'altière colline, d'où je domine l'immensité. Ma vie, ainsi que je l'ai comprise, chemin hardi, falaise en fleurs, puis, troublant mon âme surprise, la rude brise de la douleur. J'aime cette haleine sauvage, que rien ne saurait apaiser, et
qui souvent sur mon visage pose avec rage son froid baiser. Je me sens grandir dans la lutte. Au vent glacé, tu peux rugir. Ce front, à ta fureur en but, de nulle chute ne doit rougir. Mon pied est sûr et je m'élève. Je vois reculer l'horizon. Mais j'ai, pour ce combat sans trêve, quitté ma grève et ma maison. À celui ou celle qui viendra, à toi, petite Georgette, quelques jours avant ta naissance. Toi qui vas naître, enfant, fragile et douce chose, aube qui n'a point lui, fleur qui n'est point éclose, un certain charmant trésor. À ton éveil, je veux que mes rimes fidèles palpitent sur ton front avec des frissons d'ailes, comme un essaim d'abeilles d'or. Hélas, elles n'ont pas le pouvoir de ces fées qui paraissaient soudain d'une étoile coiffée aux jours fabuleux d'autrefois, et qui, d'un geste lent de leurs mains gracieuses, faisaient pleuvoir en dons leurs faveurs précieuses sur les berceaux des fils de rois. Elles n'ont pas surtout, dans leur vin breu qui charme, les mois délicieux de ta première larme, ni l'accent de ton premier cri. Comparant à ta voix, qu'elles brûlent d'entendre, leur long rythme pesant, ta mère heureuse et tendre, de pitié sans doute assourdie. Qu'elles aillent pourtant chanter ta bienvenue, qu'elles prennent leur vol sur la route inconnue, où descendront tes pas tremblants. Elles seront pour toi d'un bienfaisant présage, et leur souffle, la nuit, baisera ton visage, sous tes rideaux légers et blancs. Elles diront, enfant, par leur grâce éphémère, à cet enfant tout près de devenir ta mère, que les amis des premiers ans, quand on sut les aimer fidèlement, comme elle, pour les grouper ensuite autour d'un berceau frêle, sont les plus riches des présents. Elle est la fée, enfant, c'est elle qui te donne les vieilles amitiés, rayonnantes couronnes de son joli front confiant. Dans ce monde où tu viens, rien ne vaut la tendresse. Tes yeux purs s'ouvriront sous la chaude caresse de notre amour vivifiant. Viens, tout est prêt pour toi, petit hôte candide. Nos cœurs et nos baisers, et ta couchette vide qui rit dans l'appartement clair. Les mignons vêtements de batiste et de soie, et les larges rubans dont le tissu chatoie, bleu d'azur ou rose de chair. Devant ces deux objets, l'œil se trouble et se mouille, mon verre ému se tait, l'oiselet qui gazouille, encore manque au nid triomphant. Les vœux montent du cœur à la lèvre qui tremble. Sois fort, sois bon, sois simple et sois fier tout ensemble, et sois heureux, petit enfant.
une aventure de l'amour. L'amour s'est égaré. L'enfant cruel et beau est entré dans un cimetière. Ses pieds nus ont heurté la dalle d'un tombeau. Il grelotte, assis sur la pierre. Il a peur, il appelle. Mais le vent de la nuit éteint sa voix tremblante et douce. Dans l'ombre, tout est blanc et muet. Mais, sans bruit, des ombres glissent sur la mousse. Devant lui, s'accoudant au bloc brisé d'un fût, dans des colonnes ruinées, une d'elles s'arrête. Une d'elles qui fut une vierge de 16 années. Elle n'a vu jamais cet enfant rosé nu, dont l'œil mutin de pleurs se mouille. Jamais, non. Même pas dans un rêve ingénu que l'aurore joyeuse embrouille. Elle ne connaît pas tous les savants baisers qu'ont inventé les lèvres souples. Elle ne frémit pas alors qu'inapaisés sanglotent les spectres par couple. Donc elle ouvre tout grand ses yeux creux et pensifs devant ce petit être étrange et s'étonne qu'il ait des airs aussi plaintifs puisque sans doute c'est un ange. Lui, saisi de respect pour ce fantôme pur, immaculé comme les marbres, n'ose lui demander un chemin coré sûr pour fuir parmi les mornes arbres. Pourtant, dompté soudain par de poignants effrois, il prend sa main si pâle et frêle, puis, tous deux, ils s'en vont sur les noirs gazons froids, où le grillon jette un cri grêle. Or l'âme qu'habitaient les neigeuses candeurs, et les ignorances sublimes, croit, en touchant l'enfant, glisser aux profondeurs de très vertigineux abîmes. Car elle a reconnu l'invincible pouvoir auquel fut soustraite sa vie. Tous les amers plaisirs qu'elle vient d'entrevoir, ce sont eux seuls qu'elle envie. Et voici que bientôt paraît à son esprit, en souvenir impérissable, un jeune homme au trait fier qui jadis lui sourit et traça son nom sur le sable. Elle comprend alors qu'elle n'a point vécu, et son regard morne retombe sur cet enfant par qui l'univers est vaincu et qui règne encore dans la tombe. Elle peut maintenant, en hâte, mais en vain, le mener hors du cimetière. Hélas, car c'en est fait de son repos divin, pour l'éternité tout entière. Sons et parfums, ô musique divine, ô parfum, votre ivresse, seule, enchante toujours nos cœurs vieillis et là. Seul, vous nous demeurez des choses d'ici-bas, dont la grâce fragilisa notre tendresse. Sur la route assombrie pleine de détresse, où, chancelants et lourds, posent nos derniers pas, vous flottez, doux et chers, et nous parlez tout bas du passé, qui s'éveille avec votre caresse. L'air d'autrefois, l'arôme aux exquises fadeurs, ébranle tout à coup l'âme en ses profondeurs, lui rendant l'aiguillon des poignantes délices. Pour vivre heureux encore, en un songe abîmé, jusqu'au bord du tombeau nous avons pour complices les sons et les parfums que nous avons aimés.
le sommeil. La nuit répand sur tout son ombre impartiale. Et dans le fond des cieux, le jour s'est retiré, comme un époux fermant la chambre nuptiale. Vers le monde obscurci, tour à tour attiré, chaque regard d'en haut, tombant de chaque étoile, se tourne et fait pâlir le poète inspiré. La volupté puissante ôte en riant son voile, et le tambour du pitre, au bord du grand chemin, très tard ébranle encore la baraque de toile. Ma lampe, clignotante ainsi qu'un œil humain, dont la veille où les pleurs ont gonflé la paupière, s'affaiblit et ma plume échappe de ma main. Ô sommeil, c'est vers toi que monte ma prière. Viens, toi, presque aussi doux qu'est la très douce mort, sur mon front incliné pose ton doigt de pierre. Que la nature est tendre à l'homme qui s'endort. Quand elle eut du néant tiré nos pauvres âmes, elle fit le sommeil, prise par un remords. Le sommeil, le repos, le nirvana des brames, instants qui sont pour nous, par leur oubli profond, les meilleurs après ceux dans lesquels nous aimâmes. Matière inerte et sourde en qui tout se confond, toi qui n'as pas de chair douloureuse et subtile, quand tu m'ouvres ton sein, j'y descends jusqu'au fond. Je dors, je t'appartiens. La douleur inutile est vaincue, et mon cœur est plus indifférent que n'est le marbre dur que le sculpteur mutile. Ce bonheur passager que le réveil reprend, avant-goût du bien-être immense de la tombe, devenant éternel, enchante le mourant. Sommeil, je t'ai prié, tes bras s'ouvrent, j'y tombe. Sur un nuage gris, gris comme fine cendre, je voudrais, sur les bois tout vibrants de doux cris, planer longtemps, puis tout à coup descendre et ravir en son rêve un rossignol surpris, sur un nuage gris. Sur un nuage blanc, blanc comme douce neige, je voudrais, au sommet du mont étincelant, découvrir l'Edelweiss qu'un âpre exil protège, et l'emporter ensuite, astre frêle et tremblant, sur un nuage blanc. Sur un nuage feu, nef aux ardentes voiles, je voudrais, car la fleur des glaciers, c'est trop peu, aller glaner là-haut dans le champ des étoiles, et choisir la plus fière au ciel immense et bleu, sur un nuage feu, sur un nuage d'or, éperdu dans sa course, je voudrais entraîner d'un invincible essor celui que j'aime au bord où la vie a sa source, pour qu'en l'éternité nous nous aimions encore, sur un nuage d'or. Une goutte d'eau, élément merveilleux, source, miroir aux flammes, flot d'azur qu'un rayon du ciel peut embraser. Dans ton sein palpitant, tu dois cacher une âme, vive, douce pourtant,
et prompte à s'apaiser. Ne dit-on pas, changeant comme l'onde et la femme, contre le roc ému la mer vient se briser. L'écume que, farouche, élève chaque lame, sur les fleurs, dans la nuit, descend comme un baiser. Roulante au flanc des monts, la cascade légère semble glisser gaiement sur les lits de fougères. Le ruisseau chante ou pleure à travers les forêts. Rien n'attend de pouvoir et rien n'attend de charme. Ô pure goutte d'eau, qui dira tes attraits? N'es-tu pas l'océan? N'es-tu pas une larme? Songe d'été, sous les arbres verts, sous les arbres noirs, dans l'éclat du jour ou l'ombre des soirs, j'aimerai sans trêve. Parmi les rameaux emplis de chansons, le vent passe et meurt en vagues frissons. Je poursuis mon rêve. Sous les taillis clairs où midi s'endort, le soleil, jetant ses paillettes d'or, se brise en fusée, et les moucherons dans ce flamboiement, ivres de chaleur, font un tournoiement d'ailes irisées. Mille insectes fins se cachent, tapis, parmi les plis roux des anciens tapis, de frondaisons sèches. Car les étés morts, sous de bruns linceuls, dorment à jamais, oubliés et seuls, dans les sentes fraîches. Sur le pied rugueux des chênes touffus, la mousse répand un reflet diffus de pâle émeraude. Et sur quelques fleurs, par vols longs et lourds, l'incertain bourdon au corps de velours étincelle et rôde. Dans les flots mouvants des sommets houleux, glissent par lambeaux les firmaments bleus, comme des prunelles. Et, lorsque tout bruit paraît s'endormir, même en ce silence on entend gémir des voix solennelles. Dans les bras tordus des ronciers fleuris, la vive araignée au bout d'un fil gris voltige et circule. Mon esprit, lassé par de longs combats, s'attendrit à suivre en ses vains ébats l'être minuscule. Alors, sans regret, sans peur, sans dessein, j'écoute frémir, paisible en mon sein, l'éternelle vie. L'immense nature, au fond des forêts, laisse pénétrer en ses doux secrets mon âme ravie. Atome pensif, j'entends l'infini murmurer en moi son hymne béni par la voix des choses. Mon cœur n'a qu'un jour, mais dans son néant vient se refléter l'univers géant des soleils aux roses. Sous les arbres verts, sous les arbres noirs, dans l'éclat du jour ou l'ombre des soirs, j'aimerai sans trêve. Parmi les rameaux emplis de chansons, le vent passe et meurt en vagues frissons. Je poursuis mon rêve. L'âme et l'univers. Qu'importe le passé qui dans la nuit s'écroule. Qu'importe l'avenir. Vivrai-je encore demain?
Pour mon cœur isolé que peu l'humaine foule, qu'importe l'espace de mon étroit chemin. Multitude des jours, multitude des nombres, aux cieux illimités, aux races des mortels, je tends vers vous les mains vainement, pâles ombres, les songes de minuit, plus que vous, sont réels. Vous n'êtes, pour mes yeux, que vous trompez sans trêve, pour mon âme impuissante à vous jamais saisir, que le fuyant reflet d'un impossible rêve, et que l'âpre aiguillon d'un éternel désir. Devant le flot mouvant des heures et des choses, près du fleuve infini que sont nos regards, et qui roule la vie en ses métamorphoses, tantale altérée, nous nous penchons à gare. Nous ne possédons rien de ces biens sans mesure, pas même un jour certain dans l'abîme des jours. Tout nous est étranger dans l'immense nature, tout, jusqu'au cœur chéri qui s'ouvre à nos amours. Murés dans le présent, prisonniers dans notre être, c'est que nous possédons des trésors poursuivis. C'est le mirage seul que nous fait apparaître, la seconde éphémère où nous disons « Je vis ». La vision d'hier est à jamais éteinte. Qui sait sur quoi, demain, nos yeux seront ouverts. Notre âme, renaissante à chaque heure qui teinte, n'est qu'un frisson furtif où frémit l'univers.